Estonian lesson number 15, fruits and food. Puuviljad ja toiduained. Puuviljad ja toiduained. Puuviljad ja toiduained. I have a strawberry. Mul on maasikas. Mul on maasikas. Mul on maasikas. I have a kiwi and a melon. Mul on kiivi ja melon. Mul on kiivi ja melon. Mul on kiivi ja melon. I have an orange and grapefruit. Mul on appelsin ja grape. Mul on appelsin ja grape. Mul on appelsin ja grape. I have an apple and a mango. Mul on õun ja mango. Mul on õun ja mango. Mul on õun ja mango. I have a banana and a pineapple. Mul on banaan ja ananas. Mul on banaan ja ananas. Mul on banaan ja ananas. I am making a fruit salad. Ma teen puuviljasalatit. Ma teen puuviljasalatit. Ma teen puuviljasalatit. I am eating toast. Ma söön röstsaia. Ma söön röstsaia. Ma söön röstsaia. I am eating toast with butter. Ma söön võiga röstsaia. Ma söön võiga röstsaia. Ma söön võiga röstsaia. I am eating toast with butter and jam. Ma söön või ja marmelaadiga röstsaia. Ma söön või ja marmelaadiga röstsaia. Ma söön või ja marmelaadiga röstsaia. I'm eating sandwich. Ma söön võileiba. Ma söön võileiba. Ma söön võileiba. I'm eating sandwich with margarine. Ma söön margariiniga võileiba. Ma söön margariiniga võileiba. Ma söön margariiniga võileiba. I'm eating sandwich with margarine and tomatoes. Ma söön margariini ja tomatiga võileiba. Ma söön margariini ja tomatiga võileiba. Ma söön margariini ja tomatiga võileiba. We need bread and rice. Meil on vaja leiba ja riisi. Meil on vaja leiba ja riisi. Meil on vaja leiba ja riisi. We need fish and steaks. Meil on vaja kala ja steike. Meil on vaja kala ja steike. Meil on vaja kala ja steike. We need pizza and spaghetti. Meil on vaja pitsat ja spagette. Meil on vaja pitsat ja spagette. Meil on vaja pitsat ja spagette. What else do we need? Mida meil veel vaja on? Mida meil veel vaja on? Mida meil veel vaja on? We need carrots and tomatoes for the soup. Meil on suppi jaoks kartuleid ja tomateid vaja. Meil on suppi jaoks kartuleid ja tomateid vaja. The audio says kartuleid, which is not carrot. The correct phrase is meil on suppi jaoks porgandeid ja tomateid vaja. Where is the supermarket? Kus asub kauplus? Kus asub kauplus? Kus asub kauplus? Thank you for watching the video. Leave a comment, subscribe my channel if you want to learn more Estonian, and see you in the next lesson.